xadire na kuɲi bakka xanna. Soninke lemine, an xanne keba. An ke dambi be na maxa dangu. O maren coni ko a di xamugano benu taxuntonga Mali, Mauritanie, Sénégal, a do duna tatu kuna xate o kuɲindonga kataxa su kafumantonga yugo kafu yaxare lemine kafu xirse. Digamura kapalema Demba Fenda Traoré, woyindiranga kapalema kengani Mamadou Demba Traoré, o wa katakane. Ken kunga, Ture kunda xana wari. Suge keni o xannu ɲa kama. Ke xanne finga a koni. Nan xaso. Nan dalla. Fatambinira o do golle ɲa sefen bane ya na kota. O gana ko, ono o yugu xoraxu, o yugu siraxu. O nene lingantaxu. Berni digame ken do nene lingontaxu kiya. O gana nene lingontaxu, na diga lingen ko me danga. O gana o falle koy me, a ɲeme. Kebe gana diga lingen ko, a sewa. Berni i sefe jamanga, i soron xenxendi. Ken palle, o xanne, o ma daga debe su. I ga ma to danga salla, on xawana ke deberi. An ga xawana ke be deberi. O ra taxunu lenki na sinan jatenga, na sinon jate ɲiriga, na wutu xafu, nan daga wara ma tampile do fo sine. Kelaw, kelaw, kelaw famini kamoxo. O da feren cu debari. Xara gana xempe. Ku sefo xanu beni ga giri dangi sasa. Soninke renme an xannen cafa. Tuwan balaxu komon kacce na kuti bakkan xannen. Seli to, tuwan balaxu ngani bone, masibo ɲaga. Ken kacce nga kutini bakkan xannen moxon be. An ga tu ken xeeri ɲa. Seren ga seren xili kata xeeri nga an ga palle koyne, an ga balla. Masaxay. Soninke renme an xannen cafa, an ke dambi sire na maxa sanku. Dambe. Dambe xara bononte. An dambe ɲani. Xa gana ti dambi sire. Fumbe ga ɲana sababu yi. Ken ga bonna maxa. Sere be gana an xara an xi kata kenga. An nan xawa nan palle koy kenga. An nan xawa nan palle koy ken golle ba. Gelanga dunge te kota mbe an xawa nan cigi. Da batenga kota ɲa. An demu, certains demu, certains demu. I ga da tonŋu ŋori ta sikke ɲa, sikke ɲa, wajibindi a su kama. Xa o ga finna jilla kuɲa. Mani siran dambu noyi. O ga da o fanke noxon ŋa, ay 36 sino sikki me bako ga da ke xarancuge safa na A wori ko yere ya ta gabe. Xa o ga ri na ko mana be kamma. O wori ni ken kuna xaran. Amma na ɲogoy ke noxon su xarancuge ke me noxon. Xarancuga na nga ti Nkombe, Simme, Geli Daru, Fankore, Nili Kamponga. Simme, Geli Daru, Kanta giri gillu ncirawu ŋure. Simme, Geli Daru, Sappiji bexe cu njingunga, daga wara Sayeli sey dumbe teyunga. Wande matori fatambiniray abada. Sakati kendi xanne. Na wutu Wagadu o wure yere. Daga wara Mande. Wande matori abada. Sakati kendi xanne. Kita matu nanti Mande bullu xorun buli. Francophonie fabande ga feti. Nanti Mande dambi xorun dambi. Francophonie fabande ga feti. Mande toxu xorun camankati. Francophonie fabande ga feti. Mande batu xoron taxu. Francophonie fabande ga feti. Mande remuntori. Francophonie tore ga feti. Mande xannun tori. Francophonie tore ga feti. Muke dambe nta Mande. Muke dambi sanka dambe nta Mande. Wande dambe nta Mande. Wande dambe sanka dambe nta Mande. Du siti wandi fi Umaru. Xonne sabo. Ke Umar Bambado. An xoronga xosse kumbi lellandu munga. Ke likke maxa doppe Mande ke guppe wure. Tuguti Mande ke guppe wure bullun xora ke likkeyi. Mande ke guppe nonen xora ke likkeyi. Amma xa daxa Mande. Francophonie daxa maxa daxa Mande. Tuguti francophonie daxa nta Mande. Du wara yange Umaru xonne sabo. Umaru bara ɲimme. Wandi ka siginda. Nexu a ɲimme. Jali do wandi xanne. O ku Mande foni ganta farayaxi francophonie. O ku Mande remu Mande foni ganta faraxi francophonie abada. Tuguti, o ku yani Mande remunga francophonie gamo butundillanda bada. O ku yani Mande remunga francophonie gamo yaxon paga bada. Jaxo ku Mande foni ma faraxi, nta faraxini francophonie ya bada. Kenya sabuda, o ku jiminton ta ɲumini abada. O ku jiminton ta ɲumi abada. Duna kafon kannun gangonga. Tuguti, o ku gijimu ŋure wutunto feti. Wandi buttu roxonteyi xoyi an moxo. Wandi buttu roxonte xaraganta telle kureya. Nanti, o kunta kanna telle kure, tuguti kure muku mandere munjoti. Xay maxa manga gado sondo munjara. No soxodi sire, na o soxodi sire, ti soxodi sireya. O kunta kanna telle kure. O ku mandere mu na toxo Fasi Wuli Sani Madi Kama. Gado ku nagani ti tuwaxu posire. O kunta kanna telle kure. O ku mandere mu na toxo Fasi Wuli Sani Kocci Barma. Gado ku simmeyu ɲaŋondi ti tuwaxun posire. Fatambinira Saxa Xasanne. An ku kombo 12 wara laxuɲa fagado ku mandere mu ɲonkin killun goni goni, goni goni ton jabandi. No nenun xaya ti mande xannunŋa. No warjaxa ti mande ladanunŋa. Keti gati francophonie. O ku xatiya ay. O kutiya mandephonie. Tuguti francophonie wuruginde likke taxuntanto ku kamma. Kuda kenya sabudanŋa maren patambine nkombe. An ciri an nan cimme daruyi. Nanti o xannu xura bite xatanda. O xannu xura haqilu jabanda, ɲani gami sulafanda. Nkombe. An ciri an nan cimme daruyi nanti an ɲugu sirin putte, an ɲugu sirin pere, benu ga joxi Faranci boli gaɲu sobenton noxo. Iya faga ɲaŋi an danŋa wandi fabanka sigindeyi. Nanti iya faga ɲaŋi an danŋa a ɲimme fabankan karandenŋa. Iya faga ɲaŋi an danŋa ke fisiriŋallaxu tugadiya. O wure yere caroyi. Nanti iya faga ɲaŋi an danŋa xadi a ɲimme komaxuyi. An ciri an nan cimme nanti daru. Toron xulle maxa kome. An ciri an nan cimme xadi nkombe. Nanti lenki an xora xunta timme na toxo an ga ma duya fasa. Nkombe, toron kulle ga man pasa. Man kan cigi an ga ma du fasa. An ciri an nan cimme nkombe. Mama Xasanne da ke sefenne. Tor kutiye da wulle sobindi. Man dan pata sobini nkombe. Soro bene gara ke xarancuge mugu. Soni, fata binne soninke ɲimme fe keta. Fata binne suwani. An da like ɲani ke duna noxonŋa. Like ke an gan xawana famu. An ga ma ke like ke famu, an ti an xana an xanun kamma bada. Ma duna gangiri. Mi ga ndaga doren xa like njogan kamma. An ti gilla bada. An ga gilli ke, xando, an ga na kiɲe no, an ga gilli mene. Xando li ke ɲa gilli. Parce que an ga na ɲi kiye be, an ga ma famu. An ga ma muru na famu. An do likke ɲa ni me, likke be ga nte yan xana. Manda ke xaso yi me noxo. I wa me ɲi xore deberini. Fombinu. Fombinu ɲi manda joppa. Ti ga tina la francophonie. Farancen xanne. I me da wori, farancen ɲi me da wori nanti nafante yi. Mais koy xay maga da du kinoyi. Xay maga da du kafuna li du kinoyi. O na xarsa berni xa ku ɲa ni jama ɲimmanko. Xay me ga da du sitina du kinoyi. Xay me ga da du kinoyi keta. Lojuru tenene o maxa. Xa kun ga n xawa na n cigo danŋa. O ga n xawa na xa wara kungolu yi xa gi dabarino ku danŋa. Komi xa yaxe nga nta xa yime jote, aye problème ni, xa yaxe ga nti. Xa ti francophonie ya. O ku ani français ni ŋa, a wa ya xanne ni. O ŋo fedde be debari. Xa kun ɲa ga da Alla raga na ken fedde taxundi. Ti xa yo demana o xanne nga wurgini moxo be. Na xa falle koyi xa yime problème ni ŋa. Mais c'est bien, a sire ɲa ni. Xari. Parce que o da xaro fedu yugo noxo ŋa, xaranda lenki xa ma famu nanti, o da xaro xa komaxun pe duɲa noxo ŋa. Xa komaxun pe duɲa noxo ŋa, xa ma famu. Xa me leri ni komaxun pe de yogo tana wutu na, nanti xa mulla na taxundi. Awa, a siro. Xa ma tampiya. Xaranda lenki. Mais mo ga da xa luxula, sefe, mo ga da saxo ɲaŋa xay. Xarsa, o mu fisa xay xarsa o. Berna xay mali du kinoyi. I ma ya xirti francophonie. O gu waro, o ga fami, berni o ɲi l'école ŋa. O di l'école ŋara. Xa ku ɲa xara lemmo ndambuwa, o maranden xote ɲa ni. O maranden xote ɲa ni. O kuma ɲa, o kuma ro siri, o ɲo, o kara ɲa, o ro ti kara ɲa. Mais o ga da famu nanti, o ga ke kille be kama kundu. O no bonen kille ɲa. O de duraga. Mais o de duraga o safandi. Ke ɲa na ku yogoni riti nanti francophonie, français ni nga ma gajaŋe be dabari yimbe xannen danŋa. Français ni ngari na o toro, o fabani, o mani, i xanne, na ken bogo maxa forcé. Alla goro taga, a ga da horoma noxon ŋa, o do ken horoma be ga sare, i di ken horoma raga na bogu o hakkilun ŋa, na bogu sondomun ŋa, no yillandi. No ɲa soroya, o nta kane, o nta falle. A ɲaana kundu ma, katta ɲaana ken bana. Berna an ga baga an koromen ŋa. An ga na baga an koromen ŋa, a ɲaana fotana, i do bogo koromen ŋa. Ken kirim ɲa. O sariya, o sariya ncuro benu go maxa. In xawa na ke kafi, gajaŋu ɲa, tagana katta Franci. Berni tora ɲani. Alla ga do taga moxo be i do yillandi ti l'école ŋa. Ke l'école a fayi ɲa sababu yi, i ga da i mara, i hakkila la, i ga da dumando kam. O yimme nta tu yimme nanti bone ɲani, o yimme nta tu. Tellement que o ga xuba noxon ŋa, tellement que i ga da a, i ga do kita gelli, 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 o buccunu. O nti xara tu ti fo bure yani. Yogoni yi mangana a fo buren kota, ma mula i da n gajaŋa. Parce que i nta tu fu be gani. Mais i ga na baga hala kota mbe, ya ɲaana gajaŋano ɲimmanken. Parce que i ma tu. I nta tu i ga da fumbe ɲoŋoyi. Yere kebe ɲoŋa ya burubure ɲani. Awa, na golle ɲa an xabila ŋa. An xara, an de tu nanti ke golle, golle bure ɲani. Ama xawa ɲana hadamarenme ŋa. An xara ŋunte ɲani, an ɲa yimmanke. An ɲille du tu nan daga du kini xadi. Na an jamani lemu laga xadi nan daga iro koma xutena noxon xadi. Ke kasafo ke tan de. A kasafo de. Keno gati bermanda o ga l'école ngono. O gare Napoléon ke be xara. Ma Napoléon o do ma Napoléon te dambe o. O do Louis XVI te dambe. O do Louis XIV te dambe. Mais i do xaraŋundi ke. Na Égypte gani kebe na muxundoyi. Na Wagadu muxundoyi. I di kiyen bana koyoyi. No ku kiyen cankundi. Na sankundo ma. Bernangana wore o ga duŋe francophonie ŋa, mais o nte daro a tu, o nto daru ɲa tu, o nto kiye ɲa tu. I di feren cuɲa na oro l'école ni noxo ŋa, l'école ni beni ganta o xaraŋundini o kiye ŋa. Na xaraŋano liti, na ɲile kun xaraŋano bagandi, ni taxundi jamane ɲimen kam. I nto darutu. Ke ɲa ni o ga ko nanti na wutu Nil xoren kamponga na lawara yere. Na li Wagadu. Na li Mande. Francophonie daxante no. A daxante no ŋa, a daxagante no ŋa, a damberante ɲa no. Faramara a xanne. A xanne maɲi marene. I xa gare kebe mara an xora i kun jamanu. Kube daga maɲi français kono. I ga ɲi jamanu beni marana, an xora i kun jamanu. I soro ɲa biranta i soro. Wagadu soro ɲa biranta ku soro. Français maɲi koni. Français xani maɲi koni. O gana ri Wagadu, Bambara ni ɲime ɲi tini Maraka, mare xanne. Xanne be ga ɲi marene. Maraka. Ken kuma, xarancuga nande ko, ke xanne rante daxana, ama daxa bada, a ga daxa lenki ya ni. Berne o mo mamani xey, o mi xey. O mamani, o mo kisimano, o mi xey. Ke ɲa no gare wanden xallen daxandi. I gare wanden koyoyi, o ga jali do i xannen ŋa, o gare jali de i ya, o gari daxandi. O jamanu. Berni ganni mamani kuro taxe nan newi maxa. I ɲi bullu ɲa bullu. Bulle ni gundo ɲa wo. Xanne wana, xanne wan koni ni bulle ke. Ken xanne français fe. Ken ɲa ni i ga taxu, i ga taxu, i ga yiriwe, i ga de, i ga mare. Ti me xanne, i me fego, i me nabure. Ma, ken na ɲa sababu yi, soro na duya, soro na ɲaxadi baten. I kun francophone, a do anglophone, a do lusophone, a do arabophone. Nan giri jamanu na li sagata. I xa ma franco, i ma français ko abada. Lemunu nga lono o yimme xaran kompo ɲa, xaran kani ɲa noxo. A ra wa ɲaana, o yimme soro ku beni ga fanxene do francophonie nga lenki kota, i ma ɲa debarini. I ma ɲa debarini. Xa, a ga koni danga nanti, an ga na woro ga falle, ke yogo a fa, ke ni, ke be ga do wara falle, a yogo a fa i ke. Xa ku beni ga fankanŋa, xa sigida batenŋa xa na sabatindo jamanu noxo, xa kori kenŋa, xa i tele fanxe français ni ndanga. Xari koyna, xari ini koyna xa ya yere, koyna xa ke yimme an xawana koya xay. Nanti i ga xa nenene, nanti fon xullu ɲani o demana, ni gare ɲani. Fon xullun kori xanne ndanga ba. Mais i kora danga ke. Parce que i xanne lampu. Angele ni nda i kani kita. Koni fabana, soro bene ga tini xarin dema, fonto maxa. Kuɲa ni demana, soro beni yimme xaran komponŋa, xaran kompo, xaranŋe lampunte ɲa ni maxa. Mati soninkan xanne de, i yimme ga français xanne be xaranŋa yera lampunte ɲa ni maxa. Xa konte li faba. Xari sima i te li faba do, i francophonie bana ba. Mais parce que ke ɲa noxonŋa, francophonie ŋa, i da tubabu nde wori nanti, mais o kwan xawana o xanen pa. Comme xa kun, xa ma fam xarsa nanti, o na xa kamaya, xa ma famo xaranda lenki, xa yimme ga da du kinoyi, awa, a siro. O ndaga dey, xaranda lenki, o ndaga dey. Xando francophonie bana. Il faut tenir ra noxonŋa, i ga fesone moxo be. Parce que francophonie laxenŋa sugandi ndenŋa yere, élection ni. Mais, sere be hajunga élection ŋa, a na laxenŋa élection. Godo ku baka min. Xa kun sima godo ku baka soro ka maxa doke. Godo nga baka soro ku maxa doke. I do yaxan dumbu be ga me, xa ga da mugu. Xa ga da mugu na di do yaxan dumbu ɲan me. Mais xa kun, mais xa soxun tente nanti fon kulle nga ro yaxan dumbu nga ba. Xa soxun tente. Fon kulle nga na ro yaxan dumbu nga tasu. A tagana kata futa minera. A tagana kata jama lampunto ɲa. A na ri xeni. I garo problème ŋa su. Geli, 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 i xoxoni. I garo problème ŋa su. I tele jama la, i xenu jama lampunto ɲa kam. I na xeni. Sasa, i nte xeni. Berni, i rawa, sere be ga du wutina du kinanga, mais ke xalle ne ɲa ni. Ken do golle no nda maxa mene. Donc, i tangana yera. O ga ɲi fara, o kisimani ga ɲi i bullun bullu gundo ɲa ni. I ma farancen xanne ko a kamma. I ga ɲi i dambe be gi do mena xanga. Français xanne ma koni do mena xanga bada. I ni koni xanne ke ya. I ma français xanne ko abada. Francophonie mi faba bada. I haju yimme nte, i nte tu yimme. Dari ɲekke yimme. Babe mbare manako. Fonkulu nga tangana katey, biramba gada tunanti, golle ɲeme. Adi manako. Ati murunte nte katini key. Murunte. I ɲekke. Kenga bo, kenga jaru maxa haranda lenki. Babe bati murunte nte katini ke. Ku muruntu antino daga ona, ono la de ningara. Do xalisi mbate. Ana ken xalisi be ga kino, o yime xalisi ɲani. Parce que tubabu yogo ti xarana xoore universitaire ɲaana, a ni soro ɲa xaranŋundini université ni ŋa, tubabu ɲa ni. A ti fatambinera ni xo, sadaxa ɲaga na ɲa. Fatambinera. A ta ni xo sadaxa ɲaga na ɲa, a ga taxunu kanŋen gidi gilen kamma. Bila tubabu ɲandi ke ko. Jean Ziegler ando ko. A ti tuwana yogo, universitaire ɲaana, a xaranŋundini université ɲa wo États-Unis. A ti, fatambinira. Fatambinira, i ga na fatambinira, o maxa bogo o ɲiɲe ŋa, Alla ga da ɲiɲe be kinoyi. Wallahi, a da barken do fanka ɲa kinoyi. Alla, a fasandi fatambine na, fatambine nta fotu. A ti, fatambinira, wala xa fatambine, a ni xo sadaxa ɲaga na ɲa, almudo. A taxunten ga kanŋen gidi gilen kamma. A yaxente. Tubabu ɲandi ke ko. Jaxa, jaxa. An ken turintaxu ke. C'est-à-dire que an ken pinkintaxu ke. C'est-à-dire que an ken haqilalloxaxu ke. C'est-à-dire que an ken ɲimmanbinaxu ke. Mais a yaxe ŋa yi. A yaxe ŋa yi, c'est bien. A ni ke ɲa développé ne, geli gelan tugunne. Pour que an na maxa sobi. An na maxa sobi ti an ŋa tu. Tay fo ɲaana ŋa. Ken palle. Sere be tampiye ŋa yi, i me télévision ndi radio ni ŋa ko, kota su. I jamaane lemu ŋa be da ɲa su wurondo ke. Ti tampiye ŋi. Mais xa kunde sima, i kunni xo o ku moxo ɲa. Fofo su ga na ɲa, o na moxondi. Fofo su nda ɲa, o na moxondi. Jamaane lemu nte fofo su xala, jamaane ntere moxo. Xari sima i kun jamaane ni kundu ɲa. I kun ga na taxu, xara ga na ɲa, wutu baane ɲa, ay jamaane tere moxon kumpangi baka. Parce que yanda yimanko ŋa yandi taxundi. I ni tirindina, e ke kure xa wure ma. Keta xante tutunante o champion ɲa no kuy. I ni kende barina. Sefe kunna mugu. Nanti, i kun ɲimanko ndi, i kun toxo tampiye ŋa. Na i na bure ŋutu, i lempone ŋutu. I watu nanti, sere gabe yani je o jamanu noxo inti lempo i me tugana. Sefe ku lempo tugano ŋa, i na kun xalisini wutu i na ro ku demande. Xa kundi simma nanti ken lemme fonkulo ray. Xa ken tim. E biranbe, i ga nti fo kono. I xa ga muku nanti i reno dema ya yere. I xa ke ke muku. Ken demande ma kini kunŋa. I xa wuti nanti i na bure yani. I ga rin demande ndabare. I ma fo ko. Mais fo yo ga no ŋa. I xalisi fe. Awa xalisi ke bakan. Mari xoren dinkente tirindindini. Anti du tirindini xalisi ke ga a ke na fo kitata. Mi ga bara kebe kinna ŋa yere de. I ga bara kebe kinna ŋa yere de. I daga ke ɲa kini fonkullu ŋa, fonkullu li, i toxon cirondi yere. I ri na bure muru, i ri na bure muru, a do tono murte. C'est tout. Ke relation ɲa no do men xa. Seli, ke xa ga mara a ɲin kolla no. Seli go demana. O jamanu lemu bene xayi mbetu nanti. Nde de Émile Derlin-Zinsou. Ŋa tu Togo, ma Bénin yani ba nte tu. E président kite yani. I tirindi ta, a dunduguman duxi, kesi kebe ga maxa, dunduguman duxi, timmani meni. I ga tini caisse de souveraineté. Wala i na ti caisse noire. A ga ɲi président xunŋa. Mani me ɲa maxa. A ti 12 millions. A ti ke me yagun. I me yagun na ko. Ti 12 millions ya ɲa maxa. Milliard ni, milliard ni ɲaano ku xallu moxo sa. 12 millions, ti yagu na koyi. Ti i ranta i du jakkini parce que i di fo buru gabe dabari. Mais ma sanga ti jamaane naburen. Ti ma ɲi sangana ti jamaane naburen kenke. 12 millions. 12 millions ɲa ɲama. Inti fo kita, Musa Traoré. Tada 4 milliards de dollars, a da ke ɲa mara Suisse. Bon, procès ɲa yere, o ma jaabu kita yi. A ga na ɲa ke ɲimme, xaranda ɲa ke. Kun xalisi ni i riba. I ni koma. I ranta ke kapayi i xalisini ŋo. I ga ranta kapi i xalisini ŋa, il faut que i na guɲaŋundiya. Seli tonŋu ɲa ga na yi. I di Mobutu 6 milliards de dollars. I da su, i di sere gabe xalle terme. Mais ke tini nabur xore ɲa. Mais est-ce que di yilandi kati i jamaane? Mais xa ga na wori, kun xalisi ni nte yillene kati jamaane ŋa. Kun xalisi ga nte yillene kati jamaane ŋa. Mais a ranta rono i kun trésor noxo ŋa, parce que a ranta rono. A ma bu i jamaane lemu ma. A ma roti i golle yogo yi. Ken ŋa a ranta rono i kesi noxo ŋa. A ga ma ro ku kesi noxo ŋa, a ranta rono i kun kesi noxo ŋa. Mais xalisi ni ngoni ŋa kamo. Mais ni ku xalisi na wuti garini. I ga a labandini na wanki. Na a wanki, na ro sirki noxo ŋa. Parce que i ga na wuti na la kino kuyi. Tire tambon kinoyi. O gonya ŋa teya. O ni gonya ɲokuni ɲa xobono. Mais ken xalisi, a wanki na labe, a ma labe. Berni foye, ken te labe ma lahara. I ga ti blanchiment, blanchiment te ma lahara, blanchiment te koy. An ga xalisi be foye, foye ɲanta. Xara ŋa na ro misi noxo, xalisi foye te. Xara ŋa na ro misi noxo, xalisi foye te. An ti laben ma duna ga ngiri, ma lahara kota, xa ga na tam. I na ta de, ke ɲa ni o ga xaramoxo xore ndeysaan. Alla na nema, Fodi Hamidou Tandjigora. A ti Alla nti tawandi lahara kota ŋa. I ga na ɲi seren tirindini. A gode. Na lawara ma million. A ti Alla nti tawandi no ken bire. Na an tirindi, an ke xalisandi kita kamo, na wutu tamma, na lawara million, ta Alla nti tawandi. Berna tu ke bagay. Ken kuma, wol dambe. Toxu, wala toxu gabe wori. Gajan gabe, ɲangi futambinira. O mi do, o yumen durundo mena kan. Mi kan, i ko francophonie ya, français xane yankuni, o do mena kan. Non. Xanne ya ɲo maxa yere. A ga marene. A go hajun curo. I kuɲa la bonondo maxa. Mi gere bare bonondo maxa. Birambi gere bonondo maxa. O gere tu. On xawana man debari. O ma ke ɲa debari. O ma ke ɲa debari. O gan xawana ke be debari. O ri ke ɲa wara nanti o tele, français xanen pasa. Ko ani xanu ɲete, na costume ni londi, i ga villa xorondo few noxo ŋa, i ga duɲana nanti, i yan pasu fatambinira remuncu, a na ɲi, i yan fatambinira rem purinton. O da batu ni ntaxundi, batu gabe. Batu organisation ɲa ne yi. Batu Tunka yugo nterini kun taguma leme ŋa maxa na ti he, ni ke a mula xa deberi a ɲeme. Non. A lagari ni sefe. Ke ɲa démocratie. A lagari ni sefe. A ga lagari ni sefe ke, a na consensus ɲa wutu. C'est-à-dire soro gemu xanne ŋa ɲa kebe. Soro ŋa digamunu moxo be, digamu ŋa tangana noxon be. Soro, jama hakila la ŋa tangana noxon be. A ri ni sefe ti ke ɲa. Ke ɲa démocratie directe. Kun batu ni taxu yere, mais i ma ko Faransen xanne koy. I di ko yimme xannu. Pourtant xannu nga bo ɲaɲi. Xannu nga bo ɲaɲi. Mais problème fe, c'est-à-dire lemburu ɲana mula na xanne ɲa problème ŋa. Mais, xawatu suraxe ŋa tele saxa ŋa. Fulle ŋa tele saxa ŋa. Bambara ŋa tele saxa ŋa. Wolfo ŋa tele, a su ŋa tele saxa ŋa. Mais est-ce que xari sere wora bada a ga daga saxa ŋa ga yille nanti kere soron kore me famu, i kore fo kita saxa ŋa. Xari ke wori. Mais saxa ŋa kundu, donc, o gana me ɲi, c'est la même chose. I ga da régler moxo be saxa ŋa de, a régler no kundu ya o taxe noxo. Ce n'est pas un problème. Problème fe o. I ni mula, c'est-à-dire lembura ko ɲa ni, i ni i tele moxo, i lembura ko ɲa fale, i ga batarandi ga mugo. Ken pale saxa nke ni exemple ɲa wo. Ha? Ndem ken kono yogo ndaga conférence ŋa. Ti he, no, woranta golɲaŋa to xanu, parce que o xanu ngobo ɲani. Bo an gana tanga digamun ke xane, alors kena ɲa kundu. Mais kiti golle ɲana kundu ɲa. An gana re xayi. Ko gabe. An gana daga Segu, ko gabe. An gana daga Nord ŋa, ko gabe. Mais an golɲaŋa kundu ɲa, c'est tout. Kebe kube gabe ŋani, kube ni roxo ŋani, i ranti tini kube gabe ŋani, i nte xanne muko. I ranti ken kono. I ranti ken kono. Mais an tele majorité nkille ɲata dans chaque région, a ɲeme. Ken kuma, sela an ga jemu ya mudu. Mais an gana ti tigoye, Alla nta ken deberi parce que kutina ayi, kunati ayi, mais an taxa fo deberi o faga ke ɲa no xolle. Ke ɲa wo giro batte. Tangana tanga, c'est vrai, an gana ti tanga bambaran xanne, an ga golɲaŋa ti bambaran xanne, mo sini nati non, non, non. C'est vrai, bambara ni mbeni gabo ŋani, bo mo sini ni fata, daga na kane. Vous vous rendez compte? Est-ce qu'il y a une démocratie? Bon, i no o action ni cure gana kunda, o gollu cure gana kunda na lampundi. Ke pale serente golle ŋa ti men kundo. An gana daga noxu be xanne be ga ngaba koni ni a suga kono, a suga me muku, ken xanne golle ɲa nti ke. C'est tout. Mais an gana ti no, ke minorité be ga yi, il faut que a xa, mais an gana minorité ncegendi na a sigidi majorité nciga ŋa, mais an do golle mburondi. Donc an taxa golle ŋa. O ti batu xoron taxu francophonie fabande ga feti. Mandere mun tori francophonie tore fe, ndeysan. Kembire tore nga kitene moxo be. Mais ken tu nte ɲani, a jate rega nte ɲani. Mais xar kubeni ga tore ŋutu. Mais yimbe tore ke ga sirono moxo be. A gundo ŋi maxa. I gana wori nanti, ke be, ke xawana tore ŋutu lembure yana, a maɲa, fe yani, a toxon kadi. A yimme linŋe fe. A gana tore ŋutu, tore kerini bona maxa, mais i man fere kutu, fere kutunei. A gaba kara, il faut woro jambane, a yimme hakile nga ndoro tore xibare yimme. A ɲime, c'est réglé. Parce que i nte mula i ga yabu. I nte mula kisime ga da tore ɲa moxo be. I kunna ta ken palle, ken tore na bono. I mun ken mula. I me ken tore réglé ne. Donc, francophonie tore fe. Xoy sasa. Il faut que an nan daga ro, il faut que an nan daga ro i fe dunya noxo ŋa. Il faut que an na accord ni ya signé, Accord ni be na an ga tu nanti, ku accord ni an ga na signé, an da an jamaane ŋa, an da komaxu. Parce que ga APE ni be ni kono. A toxon xadi, gemu xanu be ni ga koni soron da ŋa. A do gemu xanu be ni ga jiwure, i ga nte kono. Nti bana. APE ni duŋen da ŋa, nafa be ga n jamaane noxon ŋa, nin kitten caxa kan. An ga na dugi ti ken ŋa, fanka be ga maxa, n xa na sigi dan batte. N xa na sigi dan batte. An fanka ŋa, an te bona maxa kundu. Ke ya ni naxa. Fanka wala jama. An de jaman xallen kini, pour que an ken fanka ŋa sabatini moxon be. Ke ɲa ni yogoni ga dalana fanka ŋa. Ke ɲa ni yogoni ga dalana fanka ŋa. Parce que gama wori na sere kita, sere be ga ra taxuna batten ŋa. Ke laydu xane be gi i do me naxa ŋa. An ga ra wa sikka da ŋa. Mais an ti tele. I nti kono xa. Certainement, har jamaane lemu ŋa na ko i na marfa ɲa kina kama a gi golbana. An ti tele. Xa i ga na fere, i ga na feren kutu, an tele ya. I ga na feren kutu, an tele, berni certainement kita a ga ra taxuna batten. Mais Mande, wala xa Wagadu. I ma tele ku xiri na li, i na li faba torin xibaren ŋa. Parce que tore i kunta tu fum yime, fumbe gan tore ŋa, i nta tu yime. I nta ti ga mare ne moxo be yime, i nta tu. I kuɲeri ne haju ɲa dabari, commerce ya ɲi de mena xa ŋa i na ri commerce ŋa i na ri kila ɲeme. I ga na ti warene me i ni xo kunkutuwa, parce que i watu sembe ɲa ni. Beni i mere ganto ɲa ni. Mande xanu i tori. I ɲi tori nti xanu ɲa. I ma tori ti wandi xanne, jamais. Mais ko a ɲa lemburu ŋa. C'est tout. Ke xarancu gano lembura ko ɲa koyno. Ken bire i ga na tanda lembura an xawa a nan torono a na goli a na fo dabari. Francophonie xanun tori. Yo. Francophonie xanun tori. Mande xanun tori. Francophonie tore ga fe. Muke dambe nta Mande, muke dambi sanka dambe nta Mande. Muke ranteri ni Mande, wala xa Wagadu, berni Mande ni Wagadu noxo ɲa. A province yogani. Mande, ke ŋa ɲi ke xarancuge safu safara, ke mere maɲi Wagadu tusiri. Ken kuma, muke dambe nta Mande. An ga na daga Mande, wala xa an ga na daga Wagadu, an na Wagadu nko ɲa wala. I gi Wagadun ka xuga. I gi Mande, an ga na daga Mande, an ni Mande nko ɲa wala, i gi Mande nka xuga. An nta soro wala no ŋa, birsa ɲaxami ŋa ni ya. An ga ni warta ni tuna siran xabila be ga ni. Soro be ni ga ni. Ken kuma wande dambe nta Mande. Muke dambe nta Mande, muke dambi sanka dambe nta Mande. Muke ranteri ni taxu no ŋa, an gi kumbaka i dambe ŋa. Xaranganti xalle ŋutu. I kuntanken xalle ŋutu, i ge xalle bonondi. Mais o kuwan ken deberini. O kuwan ken deberini. Tonŋu ɲa ni, o ni ken ɲa deberini. An ga na o yaxarun payi, i ga na taxu na du dabari. N ke ti na i na du a dabari. Na du dabari, na du dabari, na du dabari, an cankoni, an cankini ya. Mais xa kuni mulla ku ɲegu, ku yeguni na inda la kamo. An ken de bolofu ndebari. Na wandi tu laga na a gemundi du. Na la ku laga da ɲaxan jaro na ku laga na peinture, na peinture, na peinture. Ke jeli damba tenga. Mais an ga na ku baga ɲin ko laga wala an ga na ɲaxo ŋa ke. An ga tu ken ga na ŋori moxo tana yi. Mais est-ce que ken ga xani damba te? Mais xay mena fay, mais xay yaxuni ku ga baka, mais ke yani o. Xari bolofu ɲa deberini, mais xa ga na sere be bolofe, a ga na baga xala nanti, jaxa jaxa i ke kebe wara a fe, mais a yile de falle ya. An ke lawa ke ni ni xadi ba. Allah sangana ti ken ŋa. Allah fesene ken ŋa. An ke lawa an cagon kite ke ma xadi. A ga kutan. Non, franchement. Allahu akbar. O ti du siti wandi fi. O tugunu ŋa ɲi ke kono taliɲa. I ga ti du siti wandi fi Umar Bamba do. N te tu Umar Bamba do ga ni sere be. Mais ni kono taliɲa. A na ga ne ɲe tunte ŋa ni wandi fi ɲa. Ma xodo ŋa xosene. A di ken baga nda ŋa ba. A di ken bago da ŋa o ga tele Farancen xanne o ga tini ke ŋuru Gine. An ti no golle ga nto i me maxa. An ti no fo ga nto i me maxa o ga deberini. O faga taxuno, o hari gada lekol ni beni kino kura wure. I kulanto de, i to demana. I ajunte. I do jalindi di lekol ni ŋa, i da waro maxa a sage falle. Ɲa, hari nangallu ɲam paso o lekol ni ŋa. Hari nangallu ɲam paso. Parce que suxuba nan daga lemunun dipame kamata ɲime. I ga daga na do kebe batengi ti kita. Kengan tuwaxu, inte kita. A da xalisi bononde. Ke ɲani o ga ti Umar Bamba do Durxoto. An do likke na maxari katta Mandeyi. An do likke na maxari katta Wagadu remun ŋa. An do likke na maxari katta Fatambinara remun ŋa. Ke likke doppere xanto kuma xayre. Francophonie likke maxa doppe Mande ke guppe wure. Tuguti Mande ke wure, Mande ke guppe wure, bullun xora ke likke. Kebe gara ke guppe taxundi. Bullu bene gara ke guppe taxundi. Kunnan xora ke likke. Mande ke guppe nonen xora ke likke. Mande, a ga taxu none be kama, an xora ke likke. Manden ko ɲaxinte ke likke, hajunte. Maxa wo boxo toro. A maxa daxa Mande. Francophonie daxa maxa daxa Mande. Biranbo gere ko nanti o xannu, o yimmera wutiye no xannu ɲa xaranŋe ŋa, no xannu ŋa na wurgindi. O yimmera ŋutte ni ke ɲa, o gere ken ko na ɲama. Manen cige o ga fanken do wandi xalle ɲa, to wandi xallen pasana. Keti fonto kuma o ga xawana fas. Mais lembura kun tagu manco xoren pay ke. Na xalle ŋara daga wanden pasa. A ga ɲa fofo su yi, kebe ga maxa, fanke do ken batte ŋa. Ma ŋa na kori. An ga na kori, i nan toxo siren bana kono. Xa ku bene ga fanke ne francophonie ŋa, mais i do roxo maxa ntaxu ɲaana ma duna ga kiri. Fata minu maxa. A do tubabu ni ɲime maxa. Parce que i ti na lemburu ɲaana. O ko ya xanne no, kuma fanke be de baranke ɲa lino ko, o fanko kuda. Amma rigar golle tana kini. Du wara yange Umar xonne sago, Umar bara ɲimme. Wala bara ɲimme ani. Bara ɲimme ani ke golle deberni. Wandi ka sigita. Noxo a ɲimme. Jalli do wandi xanne. O ku mande ku fo, o ku mande foni. O xanne ke, o nta Faraxunu wandi francophonie abada. O ti, o ku misale ni Xaya Manga, o misale ni Marikama, o misale ni Kocc Barma. I ga golle ɲa ti tuwaaxu ke yi. I ga golle ɲa ti xannu ku yi. Tanke mbe ga du karini do ke fonkulle batten. Alla ma an kisi maraga na ɲa kome. Na golle ɲaŋundi xo masi. Ma ga masin kita. Na ɲilleri nan taxundi. A ga mbollini, kendo wuro. Ma a ga kenga ɲa sababu yi, an ga daga dukine tanga, tanga xannen pasa. Lemura xum pata man pay. Terma ke xaso tampilen do fo ɲani i ga dabarni. O ku mandere mu, voilà, ken kuma, ke mande wala ke Wagadu remu, o saxa xasane ke be gani Wagadu. Ke saxa xasane be gani Fatan Binira. A ga da kombo benu kinoyi. Ken kombo ga xatti jini nga da o yonkin killu ngoni ngoni. Ni jabandi. Ni xaya. Ti o yime xannunŋa. No warjaxa. Ti o ladanunŋa. Ke like, ke like francophonie like taxunten to ku kamma. Berni o sugi Mama Xasane Fatan Binirayi. A ga do o faten nxumari ti ken xatiya, no haqilun xaya, no nenun xalsindi, to xanu. Ti an cire, an ciri, an nan cimme fonne. I ga da laga xo koma xebe maxa mungu de. I ga bara an na ɲimme tu. I ga bara an na ɲa duda. O yimme, kurallemu beni ga daga Gaja. 14-18 ŋa wala 39-45 ŋa. I ga yille. I ga Gaja, Alla ga di sire sagandi, i jamanu. Fonkulu ma Gaja nan xoti kunŋa. D'ailleurs, i kuɲa Gaja nan xoto fonkulu, berni, fonkulu li wutu a, i di nena ni wutu, kudo i na ŋere kane, marfa funcu be ni ga, i kun wutu, a na fobugu, xonne marfa funcu ŋa. I di wutu do ke ɲa batte. Jambaye ɲa, i di jamba. Mais ken jambaye, i ra sabatindi, biranbe ga yille. I kara, i ga ri Caroyi. I ga ti sasa ken ko gara, Alla ga do o siru sagandi o jamanu ŋa. Awa, o tugadi be gan xawanan kinoyi. Tugadu be gan xawanan kinni. O kapallen ponkullu be ne xa maxa no, a menan kinoyi. I di marfa ɲa, i di marfa ɲa kati, ni kari. Sebe an ken pankena do ken ponkulle xanne ɲa batte an ga fasana. Golle nga be nga maxa ɲimme jamane no. An ga ti dabarini. Jamane lemu. Sebe xa do kutuwa. I ga xa jambana. I ga ole kina ngol ya xadanga. I ga tele golɲa xa xonnonda. Berni i de fere ɲa, i yimme xa de fere ɲa, kudo xa na maxa tu nanti xa xonno ɲani. Xadi ancien combattant ni tirindi. I ga débarquer Dakar, Thiaroye. I ga tini duran kini haqqe na kini. I di kariya. Ay tancege sere me baka. Kida sukari. Marfa. Birmanda i ga ti xari n haqqen kini. Sere kun kisimaru. O tele kuɲa fasa, kun xanne ɲa fasa. O yime xanne ngo moxo ganta deberi. Mais i kungana xa jamba. Mais xa kumbeni ga, xa kum, i ga ke golle ɲana xa kumbeni. Mais mannen cigi xa yime gante du fasana.